Bueno chicos, como vieron el título del video, hoy voy a estar haciendo slime de Coca-Cola. Yo saqué esta idea de Andy Lario. Bueno, vamos a empezar. Vamos a hacer esto rápido antes de que me arrepienta. Bueno, empezamos echando nuestro pegamento. No voy a echar tanto, no quiero echar demasiado. Vamos a hacer un poquitico de slime. La verdad es que chicos, estoy haciendo otra vez con este pegamento azulito porque la verdad es que estoy obsesionada por este pegamento, que ya me va a acabar. Está como en la mitad, yo creo, pero bueno. Miren, ahí ya estoy echando. Yo creo que ahí está perfecto. Yo creo que está bien. Así que vamos a guardar el pegamento acá. Bueno, miren, acá está la Coca-Cola. Se recó. Miren, denme la agarro con una cuchara. Miren, es que me da cosita que se llegue a regar otra vez. Bueno, no se nota muy bien. Pero bueno, para que digan que esto de que no es Coca-Cola, miren, voy a tomar. Miren. Me tragué y todo. Bueno, vamos a echar Coca-Cola. Acá ya tiene un poquito. Porque no sé si vieron, pero si quieren atrás en el video, no sé si se dice así, pero bueno, atrás en el video y ahí podrán ver que en la anterior le eché acá. Pero bueno. Ok, se está colocando como verde. Está formando un color verdoso, súper. Un verde moco, no sé, o algo así. Vamos a agregarle un poquito más de Coca-Cola, así se hace el color más bonito. Creo que voy a echarle colorante porque para que quede como un color más bonito. No ahí se notará, pero está verde. Ay, sí creo ahí se notó, pero está más, ahí se ve como más brillante, más lindo. En cambio acá está más feo. Acá tengo un colorantico verde. Voy a echar un poquito para que no quede pues como tan voy a echar un poquito más el colorante este. Ahorita, uy, creo que no sé si quedó mejor o peor. Bueno, miren, en cámara se ve mucho más lindo de cómo es, pero ya tenemos que el colorante y ahorita sí ya vamos a bueno, voy a colocarle más Coca-Cola. Vamos a echarle toda la Coca-Cola. Mentira, ya ahí le eché bastante. Creo que le eché demasiada Coca-Cola, chicos. Voy a tener que echarle más pegamento porque es que en serio me pasé de Coca-Cola. Eché demasiada. Tengo que echarle más pegamento porque no, este slime no se hace. Queda prácticamente pegamento y con Coca-Cola. No, Coca-Cola con pegamento, creo. Ay no, todavía no puedo echarle el activador. Bueno, ya creo que voy a removerlo súper bien. Ahorita sí yo creo que ya quedó bien. Va a quedar como una especie de pudding, pero bueno. Uy, la verdad es que esto sí huele a Coca-Cola. Y ya luego le echamos poquito a poquito nuestro activador. La verdad es que pienso que si no va a terminar nunca, así que lo voy a abrir. Y vamos a remover. No, parece que tiene demasiada Coca-Cola y muy poquito pegamento, y por eso lo está haciendo así, pero tengo que echar más pegamento. Ay. Yo creo que ya no le quiero echar más pegamento. Vamos a echarle otro poquito más de activador. Esperemos que esto salga sin tener que usar tanto de todas estas cosas. Ok, nuestro slime de Coca-Cola ya está saliendo un poquito mejor. Voy a echarle otro poquito más acá. Ahí así, miren, ya está haciendo
quedando mejor el slime. ¿Será que le he hecho otro poquito de pegamento para que se haga? Yo creo que sí, pero un poquito nada más. Porque mi papá me lo compró ayer y él me dijo que no usara tanto. Y me dijo que no usara tanto pegamento. Entonces, pues, básicamente lo que estoy haciendo es desobedecerle porque ya, o sea, ya hoy no puedo hacer más slime. Porque ya va menos de la mitad, yo creo. Mientras la mitad va menos de la mitad. Y no puedo dejar que esto siga así, tío. Si ya con este no se hace, no se hace el slime, chicos, creo que ya voy a dejarlo así porque se me acabó el este y no tengo más. Ok, chicos, aparte ya quedó así. Este es el slime, algo súper hiper mega pegajoso. Creo que lo que voy a hacer es echarle esto al pegamento porque, o sea, esto va a servir, va a seguir sirviendo. Pero, o sea, no mentira, chicos, yo no voy a hacer esto. Bueno, yo creo que eso ya fue todo por el video de hoy. Recuerden, si ustedes lo hacen en casa, obviamente esto sí funciona, solo que como vieron yo eché demasiado pegamento y usted ve, perdón, no tanto eché demasiada Coca-Cola y eso fue lo que hizo que quedara así. Así que bueno, o sea, si ustedes quieren ya lo pueden probar en su casa. O sea, está 100% comprobado de que sí funciona. Solo que aquí el problema fue que le eché demasiada Coca-Cola. Ya lo único que ustedes tienen que hacer es echarle menos Coca-Cola para que les quede mejor. Y bueno, chicos, yo creo que esto ya fue todo el video de hoy. Recuerden, si les gustó denle like, si no, pues a mí no me importa. Y ok, bye, los amo.